Oke teman-teman, balik lagi sama gue. Jadi kali ini gue akan mereview sebuah keyboard dari Red Dragon K630. Ini menggunakan switch Ultimo Brown yang feel-nya seperti Ultimo Blue Switch, tapi dia tidak besar suaranya. Ini tampilan keyboardnya, warnanya pink keunguan gitu, dan menggunakan detachable cable yang bisa dicopot terus dipasang lagi. Kabelnya Type C. Tampilan awal setelah dihidupkan. Di bawahnya ada logo Red Dragon. Build quality-nya oke, berbahan plastik, ABS. Terus jika ingin menggunakan tombol function, bisa lewat function 1 dan dipencet ke tombol function lainnya. Terus untuk tombol lainnya seperti function 2 bisa dihidupkan melalui function 2 ditambah ada logo cahaya. Ini untuk mematikan atau menghidupkan. Terus ini untuk mengurangi cahaya, ini menambah cahaya. Ini di function F2 tambah F9 sama dengan mengganti mode pencahayaan. Ini seperti breathing. Lalu untuk menyeting mode pencahayaan bisa lewat function 2 plus backspace. Misalnya mau W, H, S, D, terus sama tombol enter. Itu untuk konfirmasinya pencet sekali lagi. Dan tombol ini sudah di lock. Untuk mengganti modenya lagi tinggal pencet Fn2 plus F9. Jadi menurut gua ya itu sih kekurangannya, warna pink doang. Kalau Vortex VX5 kan bisa RGB. Mungkin itu aja dari gua. Ini penampilan sampingnya. Tampak depan. Di bawahnya ada logo Red Dragon lagi. Di sampingnya, di samping ada indikator cahaya. Fungsi indikator cahaya. Misalnya kita akan setting makro menggunakan function 2 plus backspace. Tekan sekali lagi, maka indikator cahaya akan menyala. Habis itu kita bisa memilih tombol mana saja yang akan menyala. Misalnya WASD. Habis itu kita kunci lagi pakai function 2 plus backspace. Maka tombol merahnya akan berhenti. Keunggulannya dibanding Vortex VX5, karena ini kabelnya Type C, jadi mungkin lebih cepat ya untuk ketikannya. Kalau Vortex VX5 kan masih pakai micro USB. Oke, sekian aja dari gue. Thank you.